Pemirsa, harga berbagai jenis iwak laut dalam semingguan ini kembali mengalami kenaikan di pasaran. Pemicu naiknya harga iwak laut di pasaran dikarenakan pasokan iwak laut matan luar daerah masih kada menentu. Hasil tangkapan matan nelayan wayah musim penghujan lantaran ombak besar justru berkurang. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Haraga berbagai jenis iwak laut dalam semingguan ini kembali mengalami kenaikan di pasaran. Di Pasar Kesatriaan Veteran Banjarmasin Timur, harga iwak peda mencapai Rp45.000 sekilonya, matan haraga sebelumnya Rp35.000 sekilonya. Iwak tongkol sisik nang sebelumnya Rp30.000 sekilonya jua mengalami kenaikan wan dijual Rp35.000 sekilonya. Iwak lajang dijual Rp30.000 sekilonya, sedangkan iwak selangat dijual Rp20.000 sekilonya, matan biasanya Rp13.000 sekilonya. Bana, saseorang pedagang iwak laut, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 4 November 2020 memadahakan, pemicu naiknya haraga iwak laut di pasaran dikarenakan pasokan iwak laut matan luar daerah masih kada menentu. Hasil tangkapan matan nelayan wayah musim penghujan lantaran ombak besar justru berkurang. Sedangkan pasokan iwak laut nang dijual di tingkat pengecer menurut Bana masih datangkan matan berbagai penghasil iwak laut di Kalimantan Selatan nang kaya Kotabaru wan Asam-Asam. Minggu ini Paman yang kada membawa peda nih. Hanya gini. Hanya ini. Berarti kemarin-kemarin bawa lah Paman lah. Ada ya, peda mahal dulu. Harganya kayak apa Paman? 31. Di sini berapa? Di sini berapa jual Paman? 35. Sekilo lah. Kalau apa, pindang berapa sekilo jual Paman? 24. Naik. Naik lah. Biasanya berapa? 20. Kalau tongkol sisik Paman? 35. Berarti mulai murah nih loh. Iwak laut kayak apa nih Paman? Mulai murah kah atau sebagian masih ada naik gitu? Ya, sedang di pengharganya saja nih tidak menaik. Sebenarnya sekarang bulan mana ini balik. Sementara itu, di Pasar Pekauman Banjarmasin Selatan, haraga iwak laut jua kembali naik. Iwak peda sudah dijual mencapai Rp45.000 sekilonya, matan sebelumnya Rp30.000 sekilonya. Iwak lajang nang biasanya dijual Rp28.000 sekilonya, naik menjadi Rp35.000 sekilonya. Sedangkan iwak tongkol sisik dijual Rp38.000 sampai Rp40.000 sekilonya. Sementara itu, di Pasar Pekauman Banjarmasin Selatan, harga iwak laut jua kembali naik. Iwak peda sudah dijual mencapai Rp45.000 sekilonya, matan sebelumnya Rp30.000 sekilonya. Iwak lajang nang biasanya dijual Rp28.000 sekilonya, naik menjadi Rp35.000 sekilonya. Iwak selangat Rp18.000 sekilonya, matan sebelumnya Rp12.000 sekilonya. Sedangkan iwak tongkol sisik dijual Rp38.000 sampai dengan Rp40.000 sekilonya, matan sebelumnya Rp32.000 sekilonya. Demikian dipadahkan Udin, saseorang pedagang iwak laut, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 4 November 2020. Udin memadahkan, pasokan iwak laut nang biasanya saban hari melimpah di pasaran namun sudah sepekan ini mulai berkurang lantaran hasil tangkapan iwak laut dalam beberapa minggu ini kosong matan nelayan wan kadadanya kapal perikanan nang masuk ke Banjarmasin. Menurut Udin, memasuki musim penghujan, ombak di laut besar menjadi pemicu sulitnya tangkapan iwak dalam bulan-bulan ini. Paman, kayak apa iwak laut Paman ini kan masih agak apa, kurang kah pasokannya tuh dari luar, kayak apa Paman? Kada tahu, hanyar malam tadi kadada kapal, hanyar malam tadi ja. Malam tadi lah. Iya, hanyar malam tadi ja. Ada naik kada nih Paman? Mana? Ini kah harga? Nggih. Jelas kalau ada kapal naik. Berarti masih dari luar didatangkan Paman lah? Kadada yang datang jua dari luar tadi malam tuh, bekas iwak di gudang-gudang. Oh, inggih. Freezer lah. Peda sampai berapa ini Paman? Kilo? Kadada, kadada bawa peda. Oh, terakhir berjual berapa Paman? Terakhir berjual 40. Kalau bawal berapa Paman? Bawal murah aja, 40 lebih aja. Sekilo lah. Lagi musim kah bawal jadi murah Paman? Yang mana? Bawal nih jadi murah gitu. Biji nangka 32. Pemirsa, habar nang tadi sekaligus mengakhiri Habar Prima hari ini. Ulun Nurhida Sari beserta seberataan kru nang bagawian mengucapkan terima kasih atas perhatian pian sabarataan. Wan jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Prima saban harinya di Prima TV. Gasan bubuhan pian tetap berada di rumah wan menggunakan masker wayah pian terpaksa kaluar rumah. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.